Coco, ich brauche mein Xylophon. Betsy, warte! Coco war verzweifelt. Er probierte alles aus. Was war das denn? Mein Xylophon! Coco? Es war hoffnungslos. Coco würde nie herausfinden, wie die Klangstäbe angeordnet werden müssen. Auf diesem hier stand eine Zahl. Und auf diesem ebenfalls. Sie trugen alle Zahlen. Die erste war die 8. Was kommt nach 8? Die 6 ist so rund wie die 8. Sie sahen einfach richtig zusammen aus. Aber sie klangen nicht richtig. Und die Zeit lief davon. Was, wenn die Nummer 8 nicht am Anfang liegen sollte? Vielleicht kam die Nummer 1 zuerst, so wie beim Zählen. Coco konnte bis 5 zählen. Und die Uhr half ihm, bis zur 12 zu kommen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Das Problem war nur, dass er noch 3 Klangstäbe übrig hatte. Okay, stellt euch auf die Treppe. Ich möchte ein Gruppenfoto von euch machen. Bitte, Tante Margaret, ich kann nicht. Ich muss Coco und mein Xylophon finden. Ach, wir brauchen doch nur eine Minute, Liebes. Wo gehörten nur die letzten 3 Klangstäbe hin? Coco konnte nicht bis 15 zählen. Jeder Klangstab war kleiner als der davor. Vielleicht? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn. Es gab nur einen Weg, um auszuprobieren, ob es jetzt richtig war. Sagt Spaghetti! Hey! Das hört sich an wie... Und die Töne stiegen die Leiter hinauf. Mein Xylophon! Oh nein! Was hast du damit gemacht? Ich kann nicht fassen, dass du es repariert hast. Hä? Dieser Klangstab hat immer gewackelt. Danke, Coco. Hey, wir müssen es irgendwie schaffen, den Ballon anzuhalten. Vielleicht waren diese Sandsäcke die Anker des Ballons. Das versuche ich ja. Andererseits muss ich unbedingt mein Boot in Sicherheit bringen. Hey, Clint, du weißt doch, hier ist Parkverbot. Ausgewiesene Ladezone.
Schmeiß bloß nichts mehr runter. Das macht uns noch leichter, sodass wir höher und höher steigen. Wir müssen schwerer werden, um runterzukommen. Wachtmeister Quint, mein Affe fliegt gerade mit dem Nachbarsjungen auf und davon. Steigen Sie auf. Alles in Ordnung. Ich werde uns schon irgendwie sicher auf den Boden kriegen. Bleib einfach ganz ruhig. Schneller, Sie sind da vorn. Langsamer. Versuchen wir es nochmal. Ich hab's. Oh. Na prima, also dann viel Glück. Ich bin bei euch. Oh, das ist keine sichere Art und Weise, in einen Ballon einzusteigen. Ich weiß, Bill, ich weiß. Aber macht dir keine Sorgen, ich werde euch helfen. Da siehst du, was passiert, wenn man sich nicht an die Vorschriften hält. Der Wind wird stärker. Das sieht man auch an der Fahne da unten. Es könnte schlimmer sein. Wenigstens weht der Wind uns nicht aufs Meer hinaus. Oh nein, der Wind hat gedreht. Er weht jetzt in Richtung Meer. Weißt du, was das bedeutet? Naja, ja, Seemöwen, klar. Aber auch, dass wir über das Meer schweben werden und es noch schwieriger wird, irgendwie zu landen. Wir werden wahrscheinlich in einem anderen Land landen, wo ich die Sprache nicht spreche und das Essen hasse. Ich will nach Hause. Ich frage mich, wie ihr Stadtkinder es anstellt, bei Stress so ruhig zu bleiben. Was ist los? Was ist jetzt wieder? Hey, sieh mal daran. Dann müsste eigentlich da oben eine Öffnung entstehen zum Rausfliegen. Oh, ey, wir sinken. Klar, durch die Öffnung entweicht ja auch die heiße Luft. Verstehe, so bringt man also einen Ballon zum Sinken. Du hast uns gerettet, Coco. Oh nein, der Wind wird wieder stärker. Wir haben keine Chance. Wir werden auf dem Meer landen. Ich hab euch, Jungs. Ja! Ich war ein wenig beunruhigt, ohne in Panik zu geraten. Sozusagen vorschriftsmäßig beunruhigt. Meine Kamera. Oh, ich habe ganz vergessen, Bilder zu machen. Das ist ja süß. Coco? Genial, du hast die Vögel fotografiert. Wenn ich es nicht war und du auch nicht, wer... Oh, das ist ein Kompass. So etwas kennt ihr Stadtkinder wohl nicht. Mit deinem Kompass kannst du dich nicht verirren. Du findest immer den richtigen Weg. Er zeigt immer nach Norden. Wenn du weißt, in welche Himmelsrichtung du gehen willst, kannst du dich ganz leicht dahin wenden, weil du immer weißt, wo Norden ist. Oh ja, er könnte dir helfen. Wieso ist mir das nicht gleich eingefallen? Hey, kann ich die Erde haben? Mein Kaninchen gräbt überall Löcher im Rasen und mein Vater will, dass ich sie wieder zuschütte. Das müsste für die riesen Kaninchenlöcher reichen. Also danke. Und wenn du irgendwas brauchst, frag einfach.
Dir ist wohl schon etwas eingefallen, das du dir ausleihen möchtest. Okay, Erdhörnchen spazieren herein, laben sich an köstlichen Tauben, lösen dabei das Seil aus, die Tür fällt zu und wumm, hab ich euch endlich! Wuff, wuff, wuff! Hey, Erdhörnchen, kommt doch rein! Hier gibt es leckere, zuckersüße Tauben! Oh nein, nein, lass mich raus! Hilfe! Sind Sie hier, um sie zu fangen oder um sie zu füttern? Ich teste nur den Erdhörnchenkäfig. Funktioniert, und zwar ziemlich gut. Oh Mann, mein Rücken! Keine Sorge, ich werde das besonders schwere Gerät auffahren, das mich noch nie, aber auch noch nie im Stich gelassen hat. Also, ein Momentchen, bin gleich wieder zurück. Ich werde nur... Coco hatte alles, was er brauchte. Einen Kompass, einen Profi-Buddler und eine gute Methode, die überflüssige Erde abzutransportieren. Alles, was er jetzt noch brauchte, war genügend Zeit. Achtung, Erdhörnchen! Alle an Bord des einmaligen Kellhuhn-Kran-Expresses! Hilft euch kein Weglaufen mehr! Coco hatte es geschafft. Die Erdhörnchen waren gerettet. Ja, ich hab's geschafft. Aber jetzt entkommst du mir nicht wieder, du Taubenclown. Der Affe? Ich bin schon da, Coco. Kerlhuhn, wissen Sie was? Die Erdhörnchen sind lange nicht so nervtötend wie Sie. Sie verschwinden. Die Erdhörnchen können bleiben. Ach, egal. Ach, was für ein Schlamassel. Also wer hilft mir, das wieder in Ordnung zu bringen? Zur Belohnung gibt's Trauben. Dafür war die Schutzbrille also gut. Diese Wand brauchte irgendetwas, das sie aufrecht hielt, während er sie festnagelte. Eine Wand fehlte noch. Aber Coco hatte keine Nägel mehr und das einzige Holz, das noch übrig war, war das schwere Brett, das er nicht anheben konnte.
Zum Glück hatte Frau Renkins ihm gesagt, er könne alles Holz nehmen, was er brauche. Herr Quint war nicht da, aber Coco hatte gesehen, wie er auf diese Weise Nägel herausgezogen hatte. Coco fand, ein Baumhaus müsste kein Holzdach haben. Außerdem hatte er auch gar kein Holz mehr. Na, wie gefällt euch euer neues... Alles repariert und extrem stabil. Vielleicht hättest du Nägel benutzen sollen. Ich sterbe vor Neugier zu sehen, was du für eine Überraschung hast. Darf ich schon gucken? Oh, was ist... Ist das ein Haus? Ich meine, natürlich ist es ein Haus. Du hast dein eigenes Baumhaus gebaut. Wow, nicht zu fassen! Ich gebe zu, ich bin sehr beeindruckt. Aber wo hast du all das Holz und die Nägel her? Coco! Hast du meine Hühnerhauswand genommen? Coco, hast du die Nägel aus meinem Bootssteg herausgezogen? Plötzlich habe ich den Halt verloren und nun bin ich pitschelnass. Ich bin sicher, das war ein Missverständnis. Er wird alles zurückgeben. Coco. Bevor er auch nur die Chance gehabt hätte, seine eigenen Hausregeln aufzustellen, musste Coco sein Baumhaus wieder auseinandernehmen. Warte, ich hab gesagt, du könntest dir nehmen, was du brauchst. Nun ja, ich hätte mich deutlicher ausdrücken sollen. Und ich kann mir auch eine neue Wand zimmern. Die da sieht aus, als würde sie genau dorthin gehören. Endlich hatte Coco einen Ort, wo er die Regeln aufstellen konnte. Regel Nummer 1, man muss die Wände bemalen. Und Regel Nummer 2, streiche immer mit den Füßen die Butter auf den Maiskolben. Ach, das ist nicht einfach. Hausregeln, ich weiß. Na schön. わかってる。 私の任務はこのボタンを押してお前を中に入れることだ。 忘れるなよ。 宇宙を歩く時もいい子でいるんだぞ。 宇宙を飛び歩くのが大好き。 しなければならないのは、 レンジでナットを外すこと。 びくともしません。 なぜだろう。 左は緩む。 右は閉まる。 右と左がアヤフヤなお猿はたくさんいても、宇宙で間違えたお猿はジョージだけです。おお、そうそう、言ったかな。ジョージの空気は2分しか持たないんだった。嘘、今初めて聞いた。ジョージ、できるだけ早く任務を片付けてちょうだい。 とにかく急いで作業を終えてロケットに戻って。
と交換なんて簡単。でもなかったみたい。そうか、古いのが入ってた同じ場所に新しいのを入れればいいんだ。入らない。最後の一本は前のと形が違います。ジョージ、今すぐロケットに戻るのよ。ジョージ、僕が連れ戻します。いえ、ダメ。命綱がないでしょ。何してる。なんだ、形は同じでした。今度は右回転でナットを締めます。ジョージ、空気はあと5秒しか持たんぞ。今すぐ僕が。ダメよ、宇宙の果てまで流される。ジョージのおかげで望遠鏡の向きが変えられる。二人ともご苦労様。早く帰ってきて。おお、2分じゃなかった。1時間2分じゃった。あ、勘違い。これ食べると飛び跳ねたくなるのかも。試してみることにします。何も変わらないってことは食べ物のせいじゃない。ハンドリーはいつになく元気はつらつ。また外で遊びたいようです。どういうことだろう。今度は寝たふり。またご機嫌斜めです。チャーキーと遊びたいけど、まず謎を解かないと。ハンドリー？そんなバカな。ハンドリーは病気かも。違う、鼻は濡れてます。ジョージは撮った写真を2組に分けます。1組はいつもの静かなハンドリー、もう1組はいつになく陽気なハンドリー。あてもなく写真を眺めていると、突然あることに気づきました。いつものハンドリーは茶色の首や、ノリノリハンドリーは赤い首輪をしてる。そういえばおてんばなチャーキーも赤い首輪をしてたっけ。やっと謎が解けました。赤い首輪をすると飛び跳ねたくなるんだ。
確かめるために赤いネクタイをしてみます。何も変わらない高く飛べるわけでもありません。お猿には効かないのかしら。おハンドリーはにっこり、今日もイケてる。ついに謎が解けました。別の犬みたいだったハンドリーは本当に別の犬だったんです。ハンドリー、ジョージ、ドンシー、いや、捕まえた。これうちの子なの。かわいいドクシーちゃん。おー、よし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 、うん、私の妹なんです。名前はドロシー。ドクシーは脱走の名人なの。ドキシーってこと知らなかったらハンドリーが暴れてると思うだろうな。ジョージとドキシーは仲良しコンビ。いつかハンドリーにも気の合うお猿友達ができればいいな。スーバームのくねくね線はもっと太かった。ゾウは体が大きいから？それとももっと太い絵筆で描いたから？次は薄紫の模様か。でもそんな色の絵の具ありません。グラスさん、こっちです。まずい、ズーベルさんとグラスさんです。下を覗かれたら絵に穴を開けたことがバレちゃう。ほら、こうやって絵にライトを当てるんです。そうすれば人の目を集められる。いいな、試そう。もう一つお試しいただきたいものがオーブンにあります。オーブン？絵の丸焼きかね？違います、キャロットケーキですよ。ああ、そうか。じゃあ一切れもらったらあの絵をロビーにかけてみよう。グラスさんがキャロットケーキを食べ終わる前に何としても絵を完成させないと。薄紫に一番近い色ですが同じじゃありません。チャーキーのおかげで思い出しました。スーバームは色を混ぜて違う色を作ってたっけ。薄紫は無理でしたが、チャーキーは黒を作ってくれました。どの色を組み合わせれば薄紫が作れるんだろう。
白がブルーを薄めてくれました。あとはグラスさんより一足先にグラスタワーに向かえばいい。あれ、やあジョージ、これは私の絵じゃないか。それとそっくりな絵がもう一枚ある。二枚あるぞ。ユニークとは言えんな。そんなことありえません。スーバームの絵に同じものはない。だいたいなぜここにあるんだ、ロビーじゃなくお前の仕業か。確かにそっくりですが、こっちにはスーバームの花マークがある。破れてる方が本物ですよ。お猿め、ちょっと待った、ジョージ、それ君が描いたのか。これが破れたから。ほとんど完璧じゃないか。君はすごい画家だ。待て待て、絵を描くお猿に絵を描く象だって、考えてることがわかるか。無理だろうな。私の考えることはユニークだ。広い世界を探したってこんなロビーがあるか。象と猿が絵を描いてる。ないだろうな。このロビーはユニークですね。そうだ、君の言う通り。しかも何がいいって、礼はピーナッツで済む。まずニョッキがあの人たちの注意を引きつける。その隙にチャーキーが檻を開ける。なんといってもチャーキーは脱走の名人です。きっとあの檻も開けられる。ジョージはチームのメンバーにハンドリー救出作戦を説明します。ハンドリーはこの檻に入れられてる。絵を描いて教えます。お風呂に入ってさっぱりしたでしょ。波がかゆかったものね。作戦その1、注意をそらす。はいはい、今行きます。はい、どちら様。あら、グエン、ちょっとこっち来て、これ見て。何？あどこの猫ちゃん。あー、なんてちっちゃくて可愛い子なの。こんな可愛い子猫ちゃんなかなかいない。食べちゃいたい。作戦その2、檻を開ける。作戦1はうまくいったのに。ねえ、今のうちの犬？中を調べてみましょう。みんなちゃんといる。あー、ニョ
の木まで捕まっちゃった。あの檻どうすれば開くんだろう。開けられるかも。静かに。いい子ね。ここをギュッと握ると縦の棒が降りて扉が開いた。ダメだ、なぜだろう。ひょっとして上にかかってるこの留め金？これさえスルッと抜ければ。押してもダメなら引いてみます。作戦さんは考えていませんでした。見つからずにここから出るには。何騒いでるのか見てきて。お掃除のおばさんが来たのよ。ああ、なら待ってもらって、お給料払うから。うん、遅かった、もう帰っちゃった。ジョージの作戦はもう一つ残っています。これでまたハンドリーは立派なロビー犬です。さあボール遊びに戻ろう。遊んでばかりはいられません。大事なロビーを守らなきゃ。お次はレンキンスさん。今までのところジョージとビルの仕事は完璧。でもまだ一番難しい段取りが残っています。どんな時でも野原で過ごしてる彼女は。ここまでは順調だ。残るはあの大仕事だけだね。覚えてる？毎日出るよたくさんのミルク。1. 紙吹雪 2. カーテン 3. 落とし戸 4. パネル 5. カーテン。いいね。ほら彼女のおっぱいバターに変身。クリームやヨーグルト。まずい、瓶が残ってる。いろんなものに変わるよ。アイスクリームサンデー、タコスのやった。ジョージ、3の C を落としてくれ。いや、1の C だ。うわっ。スカンクだ。ビルがいない。あんな仕事熱心なのにどこ行っちゃったんだろう。できる、きっとできる。あと1分で終わる。どうしよう。いや、君かわいいね。臭い液かけないで。嬉しい乳搾り、ほら尻尾振ってるでしょ。お乳がたっぷり溢れ出す。見て、バケツにいっぱい。落ち着け、いつも通りに息をするんだ。こりゃまたたまげた。スカンク、ダメですよ、脅かしちゃう。スカンクが臭い液をまき散らしたらショーが台無しになる。なのにどうやって続ければいいんでしょう。絶対怖がらすな、まずいことになる。あ、危ない、匂い出すぞ。ジョージは一生懸命考えます。ほら彼女のおっぱいバターに変身。クリームやヨーグルト。
そこは1の A、B、C だ。彼女はミラクル最高の名詞、自然が生んだ奇跡の乳牛よ。やります。じゃあ早速、ギュッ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 。ジョージ、よくやったな。君こそ最高の裏方さんだよ。ギュッギュッ。以上、おそ松でした。さあ、カーテンコールだ。君たちも出て。スカンクに気を取られて緊張してる暇なんかなかったよ。よかった。期待通り。君のカエルは本物そっくりだった。いえ、でもお世辞でも嬉しいです。アーガーさんはパイプをつないだ後、最後の仕上げにかかります。どうだ、元栓を開けてみるか。みんながまた水を使えるように。違うぞ、開けるんだ。左に回さないと。ジョージに教えていいの？ハンドリーは不安です。ジョージ、お前お風呂用のボートかアヒルが欲しいか？明日朝一番で買ってくる。どう？ああ、皿は洗うから今すぐおもちゃを買いに行けって。食器洗い機使えるな。まず食べ物を洗い流してから。良い子のジョージは約束通りお皿を洗います。仕事をじっくり見といてよかった。元栓を閉めて水を止めます。さんがやった通り調べますが、詰まりはなし。キッチンのパイプに問題がないなら、地下のパイプが詰まってるのかも。さすがにお猿の手には負えません。黄色い帽子のおじさんを呼びに行こう。その前にアーガーさんから習った通り、また元栓を開けます。
でもうち中の蛇口を開けっぱなしにしたことをすっかり忘れてる。ハンドリーは一安心。ジョージが出かけてくれれば面倒は起こりません。大変、パイプがしっかり閉まってなかったみたい。あ、ジョージ、私を店まで呼びに来たのはベランダから水が溢れ出していることと関係があるのか？アーガーさん、もう呼んだ？どうかしました？屋上で鳩に餌やってたもので。わあ、大洪水だ。ハンドリー。やれやれ、これが原因だ。食器洗い機に食べ物を捨てちゃダメじゃないか。あーやそれとこれからは水道のことはプロに任せるんだぞ。つまり私にな。あは、大変な一日も終わり、ジョージは新しいおもちゃとゆっくりお風呂タイム。この子ならパイプを詰まらせる心配はありません。これで完璧。つまり最後に申し上げたいのは、要するに何と言いますか、先ほどの繰り返しになりますが、結論としては、黄色い帽子じゃないか、すごいな。手作りか？見せてくれ。はあ、よくこんな面白い帽子が作れたもんだ。最高だ。もしこんないい帽子を持ってたら、黄色い帽子なんか必要なかった。ジョージにとっては何より嬉しい褒め言葉。私にくれるのか？こんな素敵なプレゼントもらったことない。これびっくりするほどかぶり心地はいいんだな。このまま出かけようって？いいとも、じゃあ行こう。ご機嫌。おっと、素敵な帽子ですね。ジョージが作ったんだ。ジョージは鼻高々。おじさんがかぶるお猿の面白帽子にみんな見とれています。なんだチャーキー、おい落ち着け。あ、しまった、急がないと。ジョージ、博物館行ってくる。あと5分でスピーチだ。印象よくしないと。あの黄色い帽子で遊びたいな。でもおもちゃにしない決まりです。だってあれは博物館での大事なスピーチで。かぶる帽子。
どうしよう。やあジョージ。バイジョージ。もしも光の速さで飛ぶリンゴがただそこに置いてあるバナナにぶつかった場合。あ、どうも。皆さんお揃いで。よかった。あ、今日のスピーチは科学的方法についてというテーマです。どうしてか？よく言いますよね。ことは起こるべくして起こる。あ、でしょ？何かおかしなこと言いました？いや、続けて。実に興味深い。あれ？何か出っ張ってる。おう！まずい、ジョージの。あ、説明します。実は君は科学的方法をまさに実践したわけだな。失敗を恐れずに新しい考えを試した。その素晴らしい帽子を見てよくわかりました。いえ、そんな。君はどこまで謙虚なんだ。その帽子はどこで手に入る。彼が作ったんです。一つ欲しいわ。じゃあ私は二つ。ジョージの面白帽子は大人気。天才お猿は博物館の写真でもニッコニコです。まずどこから音が出てくるのか突き止めないと。でも一箇所じゃないみたい。四方から聞こえる。幸いハンドリーはかっこ悪いスカーフのおかげで何も聞こえません。ジョージが音について一つだけ知っていること。近づけば近づくほど音は大きくなる。でもどうやってあの怖い音に近づこう。近づくなんて絶対無理。やっぱり何でも取っとかなくちゃね。いつ必要になるか分かりません。音がどこから出ているのか突き止めるため、ジョージは地下室を4つに分けます。そしてそれぞれの場所であの音がどう聞こえるか録音。録音した音をじっくり聞いてみます。わかった。あの音は箱がいっぱい置かれた4の場所から出てる。
なんだそれ、なんて君の悪い音でしょう。そうだな、ああ下へ行って見てみた方が良さそうだ。あのお先にどうぞ。いやいや遠慮する、お先にさあ。もううんざり、いつまでもビクビクしていられません。牛か。ええ、驚いた。ああ、お前はこの町一番の勇敢な犬だな。うん。よし、じゃあ残りの荷物をここへ運ぼう。もう分かったはずだぞ、音なんて怖くない。お、しまうな。はあ、お前の荷物は部屋に置いといた方が良さそうだ。いつ必要になるかわからん。あ、助けて、誰か助けて、誰か。この枝を橋にしよう。ダメだ、短い。ジョージはお腹が空いて頭が働きません。どうしたら枝を長くできるだろう。マシュマロでつなげばいいんだ。でもちゃんと渡れるかな。もっと平らで幅が広くないと。これをつなげていって長い橋を作るだけ。僕が一番ですか。うお、最高。ウィンナーですか。ああ。ん？爪楊枝は？爪楊枝でスナックつまむのが正しいパーティーのやり方でしょ。ああ、分かってる。ジョージを買いに行かせたから山ほど持って帰る。ジョージの橋が完成。でも長さは足りるでしょうか。あとはひよこを渡らせるだけ。この橋は安全とは言えません。どうしたらもっと安全になるんだろう。あの橋は両側に三角の柵がついてる。ジョージは1羽ずつ順番に渡らせます。みん
な一緒に渡ったら重くて沈んじゃうかも。よかった、思ったより丈夫みたい。トレーシーだって渡れます。大成功。いけない、早くマシュマロと爪楊枝とトランプを持って帰らなきゃ。その前にもう一度。そんなにマシュマロと爪楊枝とトランプがいるなんてすごいパーティーなのね。これこそ正しいパーティーですね。じゃあ始めましょうか。よし、じゃあ配るぞ。最初はあれやろ、ゴーフィッシュ、いいな。母さん、ひよこたちが橋を作ったぞ。こいつら天才だよ。大学にやった方がいいかもしれんな。レンキンスひよこ奨学金が始まったのはこれがきっかけです。まずは材料、長くて中が空洞のものを探します。そして鏡が2つ。あとはハサミがあれば OK。難しい。どこに穴を開ければいいんだろう。鏡の角度を正しく合わせるのは意外と大変。ダメだ、もっとしっかりくっつけなくちゃ。ついにゼロゼロモンキーの潜望鏡が完成しました。滑り込みセーフ。ジョージの潜望鏡は完璧。どんな場所からでも、どこに隠れていても、視界良好。こんな人もスパイの強い味方。でもこいつだけは苦手。でどうやっておじさんを見張ろう。潜
望鏡がなくたって一流スパイ、お猿の知恵と鏡で乗り切ります。ひょっとしてお前、お猿のスパイになったのか？これ手作りか？あ、すごいな。よくできてるよ。感心した。だけど人のことをこそこそ見張るのはよくないぞ。それにびっくりプレゼントが台無しになるし、これさあどっちだ、0011の潜望鏡が欲しいか、それとも手作りの方がいいか。わ、はい、両方いるって。お猿の一流スパイともなると、あちこちに目を光らせとかなくちゃ。揃いました。これでロボットになれるかしら。ロボットになりきってたらクタクタ。そろそろお猿に戻りたい。でも本当のことを知ったらハンドリーはがっかりするだろうな。ダメだ、届かない。ジョージはエレベーターが来るまで一休みすることにしました。ああ、しまった。XF17 をうちに忘れてきた。あれ気に入ってるんです。私が取ってくるから他の並べてて。どんなロボットなの？高さは5センチくらいで色は赤。それに足がついてない。ジョージはエレベーターを待つうち、眠ってしまいました。ああ、こんにちは、博士。どうも。小さな赤いロボットを取りに来たんだけど。じゃあロビーにあるあれかな。彼5センチって言ったのに50センチね。あ、多分これ。XF17 はありました？ええ、持ってきた。とっても可愛いの。あれいくつの時作ったロボット？6歳？あ、いえ、22歳です。あれ可愛いですか？かなり重たいから駐車場に置いてきた。重たい？エレベーターが来た。やっと家に帰れます。変ね、ここに置いといたんだけど。誰かが蹴飛ばしたのかもしれない。この辺かな。まさか、あんなもの誰も蹴飛ばせない。どうしてです？5センチの模型ですよ。50センチでしょ。僕だって5と50の違いくらいわかりますよ。上でロボットが暴走してます。 XF17 って書かれた赤いやつ、操縦できますか？操縦？モーターもついてないんだぞ。
何がどうなっちゃってる？どうやらうちじゃなさそうです。この人たち誰だろう。あれは XF-17 じゃない。 いえ、あれよ。この字、誰が書いたか分かったぞ。ジョージ、ここは博物館だ。博士がお前をロボットと勘違いして連れてきたようだぞ。ああ、よくできてる。もう少しで展示されるとこだった。いいじゃない、それ素晴らしいアイデアだわ。あ？ XF-17 の模型を置くつもりだったけど、お猿のロボットの方がうんと面白い。こうしてお猿のロボットは大評判となりました。素敵な雲の巣だこと。あなたが雲？それじゃお猿の雲さんに大きなハエをあげるわ。あれ、巣にくっつきません。巣は壁にもくっつかない。ジョージが重すぎたんです。ハンドリー、これを上がり。クマの巣作るのはクモに任せたらね、ジョージ。どんまい。ここは片付けとく。これ公園に持ってってくれ。急げ。ハンドリー、そんなクモの巣舐めるんじゃない。何がついてるかわからない。お猿がクモの巣を作るなんてただの夢？やっぱり無理だったのかも。それより雨が降り出す前におじさんにシートを届けなくちゃ。ああ、参ったな。雨で流れてしまう。ジョージ、これ上にかけるシートか？気が利くな。シートが飛ばないよう粘着テープまで持ってきてくれたのか。ありがとう。おかげで助かった。ん？今粘着テープって言った？欲しいのか？いいとも、まだたくさんある。お猿の巣、これで諦めなくて済みそう。まずはプロの技を見習います。ジョージ、雨が降り出す前に帰ろうか。おっと、すごいな。これなんだ？へえ、お猿の巣、とてもよくできてるな。確かに。でも餌は取れるんでしょうか？話してくれ、誰か。カードは。大変だ。手伝います。ありがとう、助かる。これみんな祖父が集めた古い時代の絵はがきなんです。とても貴重な。全部は拾えない。もうおしまいだ。博物館に展示するはずが風に飛ばされるなんて。なんでこんなところにクモの巣が。それにしても運が良かった。いや、運じゃないんですよ。これ
お猿が作ったんです。あ、まずい。天使の像にシートをかけ直さないと。ああ、私は早くこれを博物館に届けないと。ありがとな。雲の巣も雨から守ってあげなくちゃ。雲の巣を作るって大変。小さな雲にこんなすごいことができるなんて驚きです。ジョージは日がさんさんと降り注ぐ山の景色をクモさんにプレゼントしました。ジョージ、お前の絵の才能には感心した。みんなどう思う？ジョージは船長を励まそうとあるものを持ってきました。これこそ気高きグレース号の旗。船長は勇気が湧いてきました。ここに連れしてあげよ。船長が喜ぶはず。待てよ、あの方法ならハンドリー船長を助けられるかも。あの可愛い小猿はどこだ？ジョージ、下にいるの。うう、なんてこった。あ、いや、あう、起きろ、ライフジャケット起きろ。どんどん水が入ってきてる。沈むぞ。なあ、あっちの船に戻るんだ。ああ、勇敢なハンドリー船長はすぐにその場を取り仕切ります。北西の風30ノットです、ハンドリー船長。船長は風を巧みに利用して船を走らせます。おや、どうした、ハンドリー。怖い夢でも見たのか。なんかへんてこな夢見ちゃった。
船が沈む夢を見てハンドリーは考えました。ヨットの中に入った水を外に出せば、もしかしてまた水に浮くかも。やった！ジョージは沈めただけ、壊したわけじゃなかったんです。すごい楽しそうじゃないかな、ジョージ。喜べハンドリー、今日はジョージも一緒にセーリングに行くことになったぞ。ああ今日は沈没か、ライフジャケット用意しとこう。ハンドリーは広い部屋に有頂天。何が起きたか分かっていません。お散歩に行きましょうか。楽しいでしょ、パーシバル卿。ハンドリーがいないロビーって寂しい。あいつが幸せならそれでいいんだよ。こんなに嬉しいなんてハンドリーもびっくり。パーシバル卿、ブラトビア風野菜シチューを食べてないじゃないか。早くお上がり。ロイヤルワンコに戻れたのに、ハンドリーはなぜ悲しそうなんだろう。本当は違うのかしら。ハンドリーとはどこか違うんだよな。どこだろう。お猿の知恵を使ってサイズを調べ直してみます。この犬はブーツのバックル3つ分の背の高さ。ハンドリーは？間違いありません。杖の節目4つ分の長さかな。こんな重いものかぶれる頭ってよほどの石頭。やっぱり同じ重さです。ハンドリーはロイヤルワンコの条件にぴったり。こんな模様昨日まであったっけ。この匂いはジャム。パーシバル卿、何の音？大丈夫？石鹸を探す暇はないし。どうかしたの？あ、ふわふわのお猿さん。うん、このお猿さんも飼っていい？なりません、王女様。お前は帰るんだ。嘘でしょ？ねえ見て、パーシバル卿の胸の模様が消えてなくなってる。ありえません。でもそうなると、この犬はパーシバル・バーキントン卿ではない。というわけで間違いでした。ハンドリーはこのロビーにお返しします。今の聞いたか、ハンドリー。ハンドリー、あまりがっかりしないでね。
そんなに喜ばれるのも寂しいわね。ブラトビア王室特製のポロネギ入りバーガーをお納めください。ここはロビー犬のお城。ハンドリーにとっては本物のお城よりずっと素敵。サンゴ礁へようこそ、ジョージ。サンゴは植物や岩に似ているが、実はポリプと呼ばれる生き物の集まり。とても傷つきやすいんだ。サンゴは石灰岩の層を作って成長していく。その硬い骨格がサンゴ礁の土台になっているんだ。サンゴ礁にはさまざまな海洋生物が住んでる。大きな町にいろいろな人々が住んでいるのと同じだ。どうしたんです、ジョージ、聞こえるか？サンゴ礁って最高に楽しい。ジョージは衛星のことをほとんど忘れかけています。ジョージ、衛星はすぐそばにある。海底まで降りてみて。どう？あった？どうしたの？見つけた？楽しそうだけど、私たちが探してるのはカニじゃない。ひょっとしてサメ？小型のサメだな。お猿を食べたりしないさ。サンゴ礁にはいくらでも餌があるからな。ジョージが見つけた。それでこそうちのお猿だ。ジョージ、そのそばに広い場所はあるかしら？よかった。じゃあマーカーで位置を教えて。ヘリで行ってロープを下ろすわ。引き上げるつもりだったけど、一度で済んだわね。
データは無事だよ。研究は無駄にならなかった。ジョージのおかげだわ。ジョージ、ありがとう。思った通り、ヘリコプターはスリル満点でしたが、ジョージは空より海がお気に入り。だってこんな素敵な友達がいるんですもの。さあ、やってみて。この指揮棒で練習したまえ。それからというもの、ジョージは朝から晩まで指揮の練習に励みます。練習台は鳩でも何でも OK。 ただし、チャーキーだけは別です。オーケストラには犬がいないはずです。いよいよ本番。ジョージは気分だけは指揮者そのもの。おお、かっこいいな。本物の指揮者のようだぞ。心配しなくていい。さあ、私のを使って。おい、ジョージ、すごくかっこいい。経験でよくわかりました。
音楽にはタイミングが何より大事。でもやんちゃな犬には誰も勝てない。